Robi minan tutolong adanga Akakoto channel itu pulo Allah banyak maipin pahaluka lengangan lamo manyo tanpa juong onde sa siren Yo, maipin jo Robi. Agiala kesenari mama kanda maipin sama nameko nak banang maka pulang pakirin leti boju oi ma oi Pinta gaji batang. Daipin lat gaje batang Sugarip mang lagu dadi mintanyo Salamu maudah di batang Bilo masuk pulau pulau gatuang Oi Mameh lagu di papanjang bapasan mameh kan cupia swatago dia mau sedang mentua koncu minta lah topi yang mau kaimar balik dijawe kan seorang dia cupia kaimar kalau mameh meminta topi lah ada yang nomor tapi ado caro nah mau minta itu saja don ambiana dulu cuma acaronyo ada ibu guru kita di galanggang kan Allah kita pakai salamu kalau lah diberi bapantang topi oi onakan Dek Robi minan tutolong adanga Akakoto channel itu pulo Allah banyak maipin pahaluka lengangan lamo manyo tanpa juong onde sa siren Kuncupian anjo ini asongko Oi samona ya kaki malampo Nan batamu dadara Siro raso bana awa ana punyo Onde saat siren Yan ang palawan sa Taira. Ia dari Masab Barik Nazati lagu Naliko di Papanjang dari perantau Kuala Lumpur Malaysia. Cuma batanyo kay markete lahado kudo nang kadibok kagalangga Omar. Kotanyo Masab Barik Nazati. Sampai masak jam awit. Kasih mama. dengan dema sabare nasati jika di jawa tanyo malam aku kapunakan mama sedang mencari koli untuk nyoda pekutu oi kondenan akan tuang Dari YouTube ya lagu di Papanjang Bapak Sang Pulau Kaira. Wira, nenawa itu jiji aja selera na bahal itu ya. Tajiji aja. Iya, titik saya selera juta. Ode mama sabkan alai satu wiju bacan dewi koto
Katanya kau pakai masak di mana duduk gini? Ia terima wirdi lagu nariko di papanjang cuma batanya puluh ke masak balik nasati dan masak balik nasati di ma duduknya gini gua batanya dari wirdi. Oi bantanyo masak cando mawirdi. Oi di mama duduk tolong katukan. Oi katuju mah oi janyo wati di punyo urang tapasone diorongan. Onde de sairen. Ada ujang mungkin tipe di rumah. Sudah bagurau puno dicalik kabeh nyokin na alungga isinyo ilang maipin sa paduo onde de sairen. Inye songko Allah takalo wede maame dangakan juwo wai baragen yang cando panoko kayu lampu di tabe kananyo onde de sairen. Mungkin topi dan ame indah kabalia kadene bawa pulang kapayo umwa beko asabani iya karena anda ya mojo lambe mungkin kasabai maong ko janaba manudu Dari Mak Wirdi. Kata Bajawe kayo masak dulu dari masak balik nasati. Kata Bajawe sampah kepulangkan kama Mak Dawid di Gedang Gombak Malaysia sedang petungkik tabu bana Jupundo Nelmawati Kampung Pandan Kuala Lumpur Malaysia di Taman Naluri. Itu jalihnya Mak Wirdi dari masak balik nasati. Sudah itu dari Mak Wirdi. Katanya kai markete Allah ado ko balad yang panjang. Dari Mak Wirdi lagu nariko pulau di papanjang batanya pulau kain markete imarko Allah ko balad yang panjang. Kalau alun balad yang panjang bela Mak Wirdi di pulau dia sikit memang. mama batanyo oi di galanggang ampe tigo keponakan nama amalamaku ranca bagului mama pulang iduan pajak alai urang nan marando oi ai onde mawiti lata danga de masa barenan sati sarato madatu palito alam pulo ko iyo dangang kana mahirti ranca bagulu pulang bahan palakian jando janinyo marando lamo Apa panjang? Lawatigo kami bernyanyi karena asal mau dinyanyikan dari 5 tahun pajaknya mati lai bani mahidian ay pindah mungkin babak lianyo tabusi lamaran kini kau dapat bana kagantinyo jasunan kena lain oi indah kadisabui karani si tujuan aku topi dipakai markete siku kade jubo dan ame mati babu maka di para laki urang dulu
onde danane Dari Masaf markete di kami kok nyampang kete tapak tangan joniru kami tampuang. Ya dari masa pepasan pulau Kaimar. Kalau di kami Kaimar kurang lawih tapak tangan jeniru kami tampuang. Terima kasih mama we banyak-banyak ke Malaysia juga badanamu di markete mak manggo karanca kasu barang badan denai tolong bau oi onde mawir dia ala kasana ngatinyo mak wirdi i markete oi sadang marando dan tambah harus suhajuo di hati salimui gampang mamir dibalikan namun